إلهي أمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه من ولا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. Ya Rabbi Allah, şu ukan cimba namazlarımız, barşa ukan namazlarımızına, kılgan dualarımızına, tutkan urazalarımızına, bilen sadakalarımızına, hem barşa kılgan amel ibadetlerimizine, kin rahmetin bilen kabullardan kal. Hem de Ya Rabbi Allah bizden Dağistan Respublikasında olan din kardeşlerimizge Ya Rabbi Allah jengillik bir, hem de Ya Rabbi Allah şu vakıgalarga Ya Rabbi Allah üzerine sabırlık bilen Ya Rabbi Allah ötüp şiarga yardım et, jengillik bir, hem de Ya Rabbi Allah Dağistan Respublikasında hem bizim respublikalarımızga mul bereketlerini, eminlik, tanışlık indir Ya Rabbi Allah. Barşa bizga da gayillerimizge eminlik, tanışlık bir Ya Rabbi Allah. Aktık suluşlarımızda sungu sözlerimiz La ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelimesi bulup sungu urunlarımızda barşa bizim de özünün firdevs cennetinde kal. Rabbena gfir lana ve li valideyna ve lil mu'minina yevme yekumul hisab. Rabbena heb lana min azvacina ve zurriyetina kurrata a'yuni ve cealna lil muttaqina imama. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين آمين.